My good people. Emaka mu wa ya mi yemure. Wa te ti ga joke. Imi emure o. Share this video now loud. Now get go viral. You know, can you party? We will share the video. Let it go viral. Share this video. Me mata mu wa. Ya mi nye mure. Me. Me ni nye gun na. Mure o. Ime mure o, my people. Ah, inyere. No we gbore na. With verse record. Awa be oye boy. Oye boy. Good evening, Yemen Noge, Mommy Faith. Well, share video now. Let me be the first to share it. No, no, ye boy, wa kposha, very kposha. I promise. You know, we end a weekend and the summer really. Emweri esko wa kwe. Wa ke wa uweri o. And then we bono but. Wa ze God from where talada te po pa gbava. I don't have unnecessarily nyemo. You know, distraction is the key. Kweke na busy online. Then you got video now. Then you got video now because it's a special inye. Adobomiaka nene. Hey, fem. Okeke na dolo ne. Okana. Ya pe the record. But you only you pe kan kere. Ona wa accurate. Guess what? Kore no the very accurate. Okay, gine. Okpia, okpia. No yari okwo ye. Ye Nigeria. Toka. Okwo ye okwo. You never see your Temo Ilo. Temo is fine. Trust me, Temo is doing fine. Yeah. Temo is doing marvelously well. And he sent his regards to everybody. Adobomi wo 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 Tamo wa. Temo wo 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 wa Tamo wa ma. O wa wa mi ene. O wa wa re fa. O bi ga tohe. Ena we Temo. Na wa mi. Irebe tohe ma. Iya ma eti me ko. Irebe tohe. Ima tohe yari yari ero wa. So my joy ne no. Abi my people. Awa ma o. So far ni eko ata ma wa. Ina we ye kota. Ika si agbada wonu ya tohe na. Ọlọ wa ma, ni ge we me gi ye, na problem go temo. We awa, o we me awa ba ye. Finish. Iyo, Facebook yo wa wa pe ye, o da we me tari na we de. E me ade me ale. Ona ni gi e wa je we ri, ona eri, eri, eri ino na. So Temo is fine. O Temo me la bubu. Awa. E Temi me la bubu. Ta fe ta me e copion lesi. My good people. Eri aga mi eni tade o. Oriri okwo e Nigeria. Okwo we mo okwo. O mari obi ami mi. O mari e onwa no we me meta no we de okay. Ono yare meta diskala to bi oha. Obi oha no mami ekia eri. Obi oha na mi ye ke sore. Obi oha ni ti ex boyfriend ene yahoo boy. Oko yahoo boy oko ola ga sugar daddy ave no geni ri dun ni rewo. Ave ni gi ave ane ave understand. Ola ava o terror o you hate terrorize ya. Ala wo ke what to do. Eko na re get a problem. But ye ke wo give o done ona mi ami agwe. Owo kesi akela no nwa esi. Ema na igonia. Amawari okwo wa. Amawari okwo jo wa. We no se ti kisi kate kate we no se ti ke we bo pa ya okwo wa. Uberi okwo no we one. Okwo no e WhatsApp ne gbere wo ne. Okwo no ri o keri o amene. Uberi oni. Eri o le je no okwo no we ke we bo na. E we bo na ni ma wo wa je na. O le ke we bo pa ya hon wo do wo wa. Uberi ube o pia ne gbere wo ne. Okpia no ga, okpia no know wetin dey. Okpia no what's up. Anyway, ari emugu izin oga ifie one uwe e iya mu ere. Oro pa ma mu ere ozu oka no ma ifie o. Ebi yen ra we o. Anyway, ni ebi ta lo gbe Temo kere wi be sun. Ni pe iga pe aga ni o fian very oni. Wa do ge ge. Iya gwali yen na mure na we. I cannot leave my people like that. They want vitamin C ne. Iri ebere bo ya post it later. Ade pare go swegbe. Do ta mi wi agbon be nu hien wa gbon we. Egbe kwa wo kanu ya ri yo wa. Wo kanu ya ri yo wa ebe we bo wa Nigeria. Madam e o. No, no give money. You know, you know, no. Ọma se ti ju bo wo ba egbe, ọma mi ni mi ro kwa, ọma mi ni mi agwa. Bi no. Ubege, ube obi Edo na. E para no obi Edo na. No nwa no ru ehe no ohe no nwa lere ya mu gbe baba. Ube obi Edo. Owo ma setting you bo wo ma gbe. Like seriously? Be na ya fi emi were. Owo na yo bo wo egbe na ko no ro wo do no o. Obi oha no ya marry e fi wa. No ri e yo wa. O wa na marry e. Eno eno de ga je na. Iya fa na be. O kan we moto. Ona change, iya na yo ni change location. But obvious ese na because e pa na be no ya gun eme de wunu e. Be ne kia de wu higbe agia. Owo ma mi, o ma se ti yo bo wo ma gbe. Wa beg yan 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 funny mu king. Adaze. Domo. So when me gi na, for example, me like do gi on the 20th of next month na. Arun opa wa de. Odo yo bo wo me gbe. Emi ni me ege no pe ra ege ne dede. Kate kate re mi o be drama. Even until estimate no yourself. The mega idea we but estimate no you. Ege ni. Oda fun e travel. Ma because almost see. Oye be na mi na mi. Efu aga. Any other lo organic na e o efu aga oye po very po. Oye na mami water in human. Any you na this poloto. Ehide o land so ya nwi oto. Ma hia hia. Ma na hia hia. I greet you, Baba. Ma na hia hia. Eba ati otu ase otu fua. Hey. Mama, we do ye je wa wo na we, okay, it's all right. So you give a well ne he one ne na do abeg okay. O wo no ro wo do o bia de. Uru aboji mi ana awa no. O wo no ro wo do. O pe agbobo yo ekun, pe ane oda fun. O yo mo e ti gbobo yo ekun se. O yo mo e no pe no no. O yo mo e no pe ati gbobo yo ekun. Highest ni me o ga mo si ba ne o gbobo yo emili yeke. But ikwe so na ni egbe ma no pe ana ri ye na. Ni bu awa re miti. That is one thing ni no say na we dey by miti. Ayo boy egbe me. Ege ni mana e nwa. Ehe. Be ni gi ya nwa. E o. E ke avasa mi osiba gbobo e ku. Ero wa mi osiba. Oti o wa mi osiba. E o. Imago ma ni du e o. Adaze wa fun. Ya mi ni a o I might. We o wa bu mere o. Ehe. Toge ni me wa ri areku. You will see my marriage card, don't worry. Ni me wa run areku. E agbeni, e are this side ni Suge Suge Ladies Club of Nene International. E o. Iyetin. Good evening, Louis Osas. Isetin. Iwa eri agame oja e na diku o. Baba egbe o. E o. Ima emi ni ka wa like naturally. Wa gbe lo boyo na kun kun. It's not my thing. Ama iwo wo no ro wo do. Owe husband. E owe mugu izi o wo do. Owo pe ase ti yo bo wo ma gbe. Ube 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 o we do na ya. All thousand and one na. Asa baby, you get snail for fridge and give me with cold beer. Make I dey listen to this matter. Oh, snail no dey. I no bush meat today. Snail no dey. I no get snail. Eh? Just imagine. Okay, but where when are you born? Where? What your audacity in it? Oh, you born where? Kwa where? Oh, you born. Oh, you born wo bo. You understand? Oh, you born where? Where? Oh, ekun. They cannot get your born where? Wo be obiedo. Igare gwan ba wi gwan. Okay, continue. It's all right. Seti, bia seti yo bo wo na gbenia. Like, are you for it? Okay, it's okay. Ẹnu mẹ wa na o. Mi Temu ebe wi be to gini. Madam, e okpia na. Gbàgbèsè àyàn wà ní Ìbàdàn. Lawo, daddy, abeg. Èmi ò bí àárọ̀ ó tà màmá ẹ, ọmọ àṣẹ wí tó ahọ́n bù náà wà rí. Ẹ bí ni àyà sì ti hàn dùn ẹ. Mommy, uswalele. I no get suya. If I talk am, you know, being you provoke, Lawo, na mistake. I no understand. What mistake you have? I no know the annoyance wey enter my head. Annoyance. That is, nobody pa ya kan we. That is, ọnụ bi eke we. Onye eme nugwe, onugwe ka ime na. Eh, no. Wa go no itara. Ọnụ bi eke we. Lo we na ta, eh, no, sir. My problem, ro, but no get egwuru water. Ew! Ujamaso. Well, I no know whether na charm fit touch me. Bunu ege. Oh, ya ye baba na. The time I say, I no take call you, I dey come house. Lawo, you be like, I no know wetin come dey promote me now. Yeah, and I brought it. Where are me you were? I no tell them about anything. Only thing I tell them say if I reach where you dey, I must go. Go so. Yeah, person touch me. Oh, person touch me. Who got me you? Who got me you? Where Olivia Kuel? I no tell any of them. Na only my mommy now come dey tell. They no let me even talk am. But when we a nation you were febo. Okay, Miss Ayowa febo. E pass egbe. Eh, Miss Ayowa febo, eh. Your sister no my clear, I no just know that they don't do me. I no just now tell my head to me that the law. That is, Okalubi Kuwe ne we could do one with me. Because wa we ma ka aro ne egbe mi re yan se ti sunu. Daddy, no, no, no. I no fit tell you lie. Presence of juju wey dey your house. You say I dey tell you lie. Gunwe, gunwe. Eh, presence of that juju wey na boss e no ge. Ona bi o yo ka da lie. Oh, why I no fit tell you lie? Presence of that juju wey dey your house. Eh, no, no, juju miss yave. Abeg juju ni juju be no ah. I get down yo. I get down here because me we do fast forward. Tell me I don't be sad. Be sad for my wallet. Na true word I dey tell you. Ora Olivia Kwe, bi no wa se ti mule yi. Eh? Bi no. Okay, me no be okana e gwa se na pa. We me wo fia ne wo. Eh, no na se ti mule. Be ni e ta se na. When Urue manage alone with his voice, keke Urue bi okana, a man, or keke no jo wa yari ko. Any single girl, man, single lady, semi lekwa, when he manage, semi lekwa. Emi, no be bi okpa bi evare, no rie. Urue man na na pa, ona ri obi ami mi wo wa. Oga lo ye ko. So no bi okana e ka se na ria. O ma ye wu, o ma ye lo ye ke. Oga i mo bi ere gwe no ke, o lo ye ke. Mi no wa se ti mule, u ka mi ma we. U ka mi ma we because ni se odo ya we fe bo. U fa we wu, u fo nuru, u fe bo pa nye iwe de rio. So, wa hunu, u we we tu onu gbe bu e. No, I no cook with mouth. Na wetin I just see now tell you so. So u ka mi ma we. U ya ri odo ipa ni, u ya ka ma we, e bo ya ti we. Wo ni e be no ya mo na ko. Be is one ton. Wa wa ro bi ya ga na ha ti ri. Yo ri ta me no ha ta me no pa no lo ye ke. Owo ya ri o da e di won ni. O ya ga me we bo ya ti e. Owo kan na kan wa na ye bo ti. Ona yes girlfriend dey yahoo boy. Then he pet unu when me na go be na go say because you only gbe ere gure to pele for this man. Ide. Ide. Ayo mama le kwa re webo. Very manager. Semi le kwa. Ma ike do he le kwa fo. Ala pa wi eti mo ko re webo. De o. Okuna re webo te police na ma o. Okuna re webo ya mo nyi me o. Eni ya muja ye ne o. Okuna re webo. Ko ga na ma muja ye gbagwe yo. Of na yo, of onu, of enwido. Of Eh? Oge no ma tie police ne nia. Oge ma tie police ne o. Ova ewu, ova onuru, ova kishi, ova bed, ova o egeti. O me no ma ve owe ma. Ona ye seti mu e apupu. Ona mu pa. Ona mo ge no gi. De to ma never. Na te police na ma mase. Okwo no tie police no ma mase. At least, o iwe ba iwe ko. Ko ro wo do, ibo zere no. Ma e wa we rampart very o. O wa ru o wa wo ke ba afin akara. Highest some of them can do. Yeah, the hair less wear. Oh, yeah, the police. That do man you ko bo we pa. O ma bere the red light re en we kan we de. O ma use me the way akpa. Omo e sorry. Police, oh yeah, alele, ukpa. Highest. No make na fin gbo, no make na we kia lo ro ri oni. Emi no ho social media no ma e wo ke la wo do ban ban no la e. O dan we ya he. O dan we ya he, 'cause ma e ka we de. E bon titi. E bon we ya. Obe mase. Ona no vunu. Ova kene wo mi. Ove izidogun. Ove ami ebo panya ino pe ana ma ya eve. Be no do ese. O bana ike ya eve gbe bo mi ana mini. Oh, Gracious Idahosa ni je me no ge. Obo kan ebo mo mi. Ko je me no mo se. Ko je. Eh? O pe ana ike yo wo ko na no ma se 25 years ya eve gbe bo ni. Mini eke na be mi mu mama. So, Okpiana to boy is a suspect. A suspect, Okpiana. Okpiana wa, owa he ugwe obi okana. Yega pasona, o, tu pele for him. Tu pele. Okpiana ya vu gudu gudu. Oya ve bera, oya ve gije. Ona ya ki okure bo. Here we are today. Then agba gen, ere agen ye aje. Then Okpiana koko bo no kase. Wo ka ero vun bo, ona ye la ye kwa. Then e na re we bo. Mage mu. We to stop papa we, we to stop we. We be mo pa be me valley that are willing to get married. They are all here. Then in marriage, semi le kwa. Eh o. Be no Yesu ese mommy. Aye nene no bia no su ya jula me. Nye to bi me, nye to bi ye ma jula me le gbin o. Ada ni no bi o kana ta me. We ada ni no bi o excuse no bi o kana ri ene no ya age. Emi no mi status, WhatsApp status. We ada ni o. This is what you get when you marry a small girl. Exactly. Wa ri okwo no ma fi o. Una ri okwo ne no ma e we o. Or let's just be humble. Uwa mu egbe. Uwe to bu we wa ya mu akpo wan jo as the man. No ya kokere. Uya kokere. But ono na nia. Ejo me se na. Ejo wana ne gbe wo okwo wo kan ta to ta kinya. Yes. Awa to ta kokwo wo kan. O ma to ta ke anything can just waver. O we na oke gbanu. A man no hana ge mwaro wi okana. Ona ya vu gudu gudu. Ona ya vu nuru ve get ve step ve ya ve pot ve okmo wa wa no e wa. Ona se ayo wa. No gba agba people. No ra ya ra ya. We gba gba. Ona na the son ya ki ona ra wa. What do you expect? What exactly were you expecting, Epa? Let me continue. 'Cause a man na, ya when he wa gaga ne we na na, he go too collect. Continue. Wota go ye na ge pola. O ya ga me ji e no ta wa gun to pe ki ve da na e. So that is it. Daddy, that one go hard o. Abeg me, just help me. That one go hard. La go go la. Ya ge ya we. Mi do. La go. No, ma zo e na abeg. You no die abeg. Wa ge ya zo e. Okay, wa ge ya zo e family na ti ya ga ho. Ade, e rubbish na, e go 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 do gbo ya na o. Jega o kwe we bo mi, maybe why you mistake any of his, any of her ex. Jega kwe we bo no pa. Maybe ni wa mu da to, to mo, mo wa le wo. Unwe ma wo wa, o ga mu yo mu re, mu yo mu re, mu yo mu re. We ma na hi no e we wo sunu na ro sagbo kan wo u. Egie. Then so ni wa me action instantly wa take action wa. Are you crazy? Mo love we. When you to any man say, why must you walk towards the direction of it? Are you for it? What the why? Where do I explain? E bi o e o. E bi o e. Then ori amu wo wa na na ka ma we. E ayo bo wo na gboni fort. E pa wo de ke lo he yo bo wo e gbo ko lo ro wo to. De ke lo he yo bo wo. E gbo ko lo ro wo to. You might understand. Oye we ni jenana. Ekia ni you, who do I we bed? Dikuni ma kusewa. Dikuni ma ikusewa. Mi ka me we mu we. E o, equals one ni. The same with Regina Daniel. Na because of money follow. That's why they come fear all this Jay-Z. Well, I allegedly say it. So Regina ima wana hina. Uwa kewe bori. Nkpa. Owo kan no ma ewe o. Uwe ti wa ye, mi ati moto na Voltron o me ni ati moto yan na me ni ati. Uwe esi waro dan. We are me Yahoo boy, go boy Yahoo boy broke a season we at worry. Hello babe, oh, how are you? Jump inside the car. Uri esu ya Guinness, uri yo Korea la hotel, we see you, we dey kia kia. Oh, I love you. I love you too. Aro ewo to. You understand? They love wa ere okan wo to a. Because of we wonu impress ya wa no ko no bi enu e. Wa ka me we you can still marry a young girl. Ah, too pele for you. Too pele. Wa ka marry a young girl, marry a we bu. Utota ke, egbe afia ke u ye ne, u ja me yo etoze. Egbe e ho. Owo na we ke egbe kan wa. Nde na wa hia gie, hia gie, hia gie. Egbe kan wa. E problem. Ayi e. Agwa mu kian wa. Egbe kan wa. Gbe so wa spark. Ame wo bi okan no ka wa we kia ye ge. O ga le kon na ga ga we kia. O ga le keke na pe ge kia. O ga le back ge kia. O moto papa ye park ge kia. O wa collective organization oye. We na agbale re fi ko pa to ma ewu. A ewu ni ma gbe, de to ma le ka ge ka. Oni ye ya obi okan. Ege ka. Wọn ge ife ko e ya ahu egbo e ba da go ba da egwo agbe. Useless people. With the sound of the man voice, this man go don pass 50 years. Kakabo o. And the lady voice sound so young, like early 20s. Hey, me taban. Yeah, me taban. I tell me we be talking. They think here so wa. With his voice, that man should be in his late 50s or middle 50s. Obi Ohani at most, or I will be 23, 22, or I will be a man. Iye dede gbe ya pe, mami eme ta na ya. Ika promises na we. Eme ro e. Iye ro e funny mood. Ada hia wa ge weekend na wa le we we. We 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 de gbe wona re ni we. E ya gwa le mure. Arewa. Ya vuere. We pe gbra, we gbra 2 years then na ya pe. E ro paro e. We ma body wo wa. O se we di church. Te to ma di church ba ide, ilele afi ra me buto. Te to di church. Emi to stand over there, me understand. Ide ilele atalo. Emi ya wa isowo. Wa hia me ho. Asi e. So e gwi du ka ho ene. O ko de gbe ho. Listen and listen well. Listen attentively. My mommy go call na door. Yeah, abeg. We pay the new followers. Go far, boy. Bẹ́ẹ̀ jẹ́ wọn, wọ́n go far. Daddy, la wo wo la. Kami yo ka ma be tun. Okay, mutane o. Epa na, uwo go far. We are the way no go say. Ọwa mo pe wọ́n, wa wọ́n pe wọ́n, ibo tọrọ apiko, ẹ rí kí ayọ̀. Don even go below. Ẹ rí kí ayọ̀. Ọmọ awude ufo, they no go far. Egbe tí wọ́n láwa ìwé mẹ́ o, ìdè my people, gbọ́n gbá mẹ́sàn-án wọn. Egbe tí wọ́n láwa ìwé mẹ́ o. Okay, ọmọ kẹ náà ti wẹ́sẹ̀. Nínú wa yìnbọn ìra ẹgbẹ́ nínà, ẹgbẹ́ ya rè rí ó tọ̀. Hí, bàbá ni bàbá. Òkú àjè. Nínú wa ra ẹgbẹ́ ní yóò bọ́ fi ẹ̀rí ẹgbẹ́ nẹ. Òwe náà ẹ̀ kò náà tẹ̀ ẹgbẹ́ mu ní má náà yìí yẹ. Ọyẹ ta bẹ zi ra fi ẹ̀wọ̀. I for come carry your matter, you ma mi emu. Owe ne o wo na te egbe mu ne, we no ko ni ma na iye. Abezi ga fi o. Okay, ye o bia na su se for junction, eke adon ne, oya nwe, oya nwe, poki yo ne, o ma mi we fi yi. E hospital na de mu dia. E de Kelly wa o re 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 wa ni e ta ta ta. Ah, mu kian ba. Odo ti ozi gwe no go ko bo ere. Odo mu ma mu hospital yan gwe yan ya ho e. We wo go far gbe. What it go say? Eru wa do e. But this say nonsensical bu hehe. Nu we ta wana la with obi amimi na. Ge ga hwe we buba. O ga ma e wo go far gbe. O ga ma e ke no awe se. O hwe we bo akama ba we o. E ti eni egwe u wa to re be u mu e wo mu pe so pe. U mu e wo we ni yo bo e no ba no wo ni ahin. Ugu mu e, we no ya mu e dede e de ma, okwororo wo de mu wa gele gele, okwororo wo de mu wa dede like this. No, it's not on. Agwa no. Okwororo wo de igbe fe. O ya tu omo. Igbe fe. Ah, domo sa, ipa domo, domo sa. Eh, madam ko. Eri okwororo wo de ya tu omo. Do isi kewe gbo wi omo wonu gwo bo no. Eh, ta fo me o. Eh, wo ka me ko egbe wo, do wo. O te me wo, emo wo. Eh, no. No, ko na mu go jo hu. We i ha me we o go fa. Me ke wo no go se. My baby mama no wan marry me, but she don dey do my cassava. Eh, oni ma. Mama se. O mama se. Eh, kia ori yen wu he. Eh. Ọma sẹ, so far wa have problem, wa gba gba owo mu wa we awe kia. Ọmọ ọnu po ge ba we la, o be bio. Eh, do ibi ha yo ni. Do wa ike decide wa ya marry. Only effort. As far as we jo ya mi omo. Eki we ye don we bosses. Uhiye ye kie. You guys are good to go. You both of you, why thinking you gbe? Tebi tete go. You guys are good friends. Eri ose. Finish, case closed. Two pele. Wa le bi o we ba. Wa e bi ha de wa ke do conclude no wa. Oya, ipa gbe ma gwa. You no gree answer me. Ọ̀dọ́ ma lọ hẹ́ lè lu ẹ̀rí. Ah, my sister follow me come na la go go na la. Ọ̀dọ́ ma lọ hẹ́ ìdó sọ ìdá èmi ẹ̀kẹ́ á ti zọ ẹ̀ náà. I go, me go, and the person no follow me come. My sister uncle. Ọmọ nọ hẹ́ awẹ́, ọmọ nọ hẹ́ awẹ́. If you go carry children, you go do. If you bring am come, you go do. Why you get so? That's now, now. Bàbá kì náà ìdòbò bàbá. Very Gemma. I no just want to come over me now, abeg. Very Gemma, we go go now. Very Gemma. Dandan ni mi na na sunu na. Na, is it not on Thursday, abi Friday, Thursday? Wọ́n yẹn lọ fún wọ́n Tuesday, Friday, Thursday. Thursday, dem wey birthday. Thursday, wey be no. Make na that Saturday, I no come know. Ẹ ti mi rẹ sọpá nìkẹ́ ẹ̀kọ́ wọn rọ̀ pa gbèsè. Ujẹ́ ti gui bàbá. Daddy, la wo la. This one no be people. Na me and your own this one. Ẹni ọmọ gbéra. Ee, dọ́mà ló send the picture gu ẹ. Ẹ ti àwẹ̀ níwà ó níwà ẹ. Ní gui máa yà gbà ẹgbẹ́ náà. The picture ni mẹ́ mú wa, á send ẹ gu ẹ. Yeah, daddy, forget picture they send give me. Ah, no, do not send am for starting, no be here for senior. Okay. Daddy, how you come and waka now? Ẹ kì máa bá ẹ̀ka ẹ ti o. Lélẹ̀ n'oge, ọ ga-arị ekpe lada ya, ọ ga-adị mi duwe azọ. N'oge ọ ga-adị mi na ọ ya azọ. Ọ ga-adị mi, ọ ya ba ru wọtọ, ọ gwe, nta mi family we, they know what to do. Ọ na ị na bi nna lele ya, ị na bi ask leti lele ya. Ask leti, baba. Ẹ ni efa ya, ọ ye ne bi wọn. Nta mi family ẹ ya ba n'oge. Nkọ mọ na ru wọtọ. Ẹ ò pè ọba. Epa Mahone. Mahone Oscar leti wenu kai. Imagine okpe ọba. Owe ne eva we hu, owe ne eha we hu. E na ro ene we hu. No wa ta mi family oge. Enoge izo, dozo, enoge izo, oga zo yibiri la, which is good and fine. Owe beto we ne eva hu. Epa agbebe gbisa ro tie. Oja no mete lo we we bu. Ore lo mo, epa okera marere bie. Iyomo no te bie, e na kina. Iyomo no kpia na te bie, e na kina. We ne eva hu. No wa we no we izai izai. No me na ya zo. Wa, why so? Why so? Why so? Isara, mare mama wa. Ota, enye hole. Too pele for some of them. Ẹ̀yin máa ń wẹ̀ ẹ̀mí náà dùn sẹ́gbà tí yà drop ẹ̀mí lókè. Ẹ máa ní gbọ́ ọ̀rọ̀ pa make it trouble because Osa ọba mi ní ká ọ̀ bù yẹn. Emwa ni go rọkpa make trouble. I know why I don't. I'm a bail, but for you go for bail officer ever. I know that Osaoba Papa no leli me here. Iya ga puhin ebu dawi me. Yes. Ije kere ya na puhin, ya puhin dawi me. Yeah. So that is it. I do a hon ni pe, o ye ta mi wa me bo ni me, me yen win na. Me o na me pi me hon ni me. Daddy, abeg, not anybody, abeg, ma just come do allow. We no hear, we no hear. Oh, only girl. Only girl we can luro. U ya ham iju e, u ka bo tun. O to ilu lo ya go e, o ka gbe. Ya no wale akigbe kan. O bo mi bu pe ti de wa ya ham o ti me no ku. Hey. Eri ya we. Sorry, Daddy, I wan come take luro now. You wan kill me, ah. Ah, if you not do am, na risk for you. I tell you, serve am. Yeah, yeah, serve. Okay, don't. Okay, don't. Yeah, yeah, serve. I'll put money na mo take do am. I'll buy am come. Koko ni mu go your way, boyfriend and girlfriend. Daddy, na wo go na. Na me your cut everything, abeg now. Me ma ka mi aya le lo ma gbin na. Me le lo ma ro pa gbin na. No, I know na. Ọwọ́ kò ní yẹn. Bẹ́ẹ̀ o bẹ́ẹ̀ rẹ̀ náà, ọ̀gí Buhari òbí ọkọ ẹ̀ Nàìjíríà. Ọ̀nà ẹ̀wọ̀ kò ní emu go yàn òun nù. Ọ̀márì ekun ẹ̀. Bẹ̀tẹ̀ nwa, ìyá gà rí okwu ọnwa. Ama bie ka ibie gwa ne eso wọ wọ wa ya ha o. Unu rọ wọ la hin. At least okwu na ka bi ọkpa no wana ke ya marry. It's good to go. How the audio take come myself? Iyana, you go dey trust all these people. Audio must fall out. Ama so we ya ti Benji. Ama ya no mo ge, ima we Benji no go me wata wa. Awu record. E de wan ka wa record e. E obi okan e de wan. Eh? A e ho asi wa ma no wa ya mu go yo hu. Wa we to desperate with marriage. Wa ya mu go yo mu. Ya mu go yo mu ku no bi upa bi eva no man. O te go put money for me. Wa we to desperate in marriage. But wa ga wa ke wa na ba. Wa here you ko wa the next thing that comes to people's head is marriage. Why go with white marriage? Why go with traditional marriage? Sauba wa. Uwe yi ta na boldly. We boyfriend and girlfriend. Okwo ni mu wo yo hu no. If I don't tell you friend of your canal 6 months, okay, mu wo yo. But okwo we boy is a le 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 ton le ton bono gbe se mo ibigo. Ọ fi eka wo we ogbe kojo. Ọ le memo ve, ọ lu won wu, ọ le ogbe maiza boge ya, ọ do hia wan e, ọ wan ogba wilo. Wa ye heru wa wo. Uhe no ro no, wa ibozo. Wa ibozo. Very free. O feta igbo wa wa gbon. Ede no ma mure tale me igbo. But wa mi obi a mi we Nigeria. Wa zin yan se le 6 months. Give me your papa number. Give me your papa number. I want to go and see your father. Why am I? Why am I? Why you people will do the needful? Even if it's a small thing, why we? Some Europe men too do sha. They too do oh. Some of them too do oh, abroad niggas. Some of them too do. Have you ever thought of it? Funny mood. Majority of men wey dey from here go dey marry for us. Eh? The first thing wey they do na marriage. The first wey they do na marriage. Bad as e bad, they must do am small. Or they must do recognition, introduction. They must do recognition. It's a must. They must do it. But for here, imagine you and man dey. You think say, see my parents. Wetin? No be me and you dey. I no love you. I say, I no see them. No worry, relax, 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 relax. Just do some more for me. But don't down with that. Expand and I gbé you one. Expand and expand and I gbé you one. Expand and expand and yeah, one you were. Also, what work? But me one for you. And abroad woman go dey pity them. We are here. Abroad women go dey pity them. Say, oh, okay, let's build. Let's just build. If everything don dey okay, we'll go do am in a grand style. So whatever, you know, where anyhow, every oton ni ma aga ni la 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 kia. They concern me. Do say my papa me buy aromatic now for them, me comot for them. Wetin concern me, concern big big thing. If e still come big, no problem. I appreciate God for that. Anyhow e take come, see my papa as e dey alive so. No get where they are. Teri me wa mu wo yo, owo kin me wu. Just so why my own come different? My marry a queen, he marry a fool. Okay, mommy, let me read your comment. Asaboro, know the difference here. The man know most women in abroad can't be this desperate. This is not marriage. This is bondage. He just used the marriage to tie the child down. Mommy, he agree with you, but see the way Missy take talk am. No be say he use the marriage tie am down. He use the marriage tell am say he, so most some men, he use the marriage tell am say he love am o. So we want the wire based on say I don put money for your head. You dey feel me so? But abroad women, we no dey forbid, but we go stay with them. Even if say the money no dey our head. Most of us or some of them wey dey husband wey go fit tell your husband say, ah, the time is now. Why you no come go see my parents? Or why you no come go put money for my head? Ija, ime male. Ah, if they don arrive, they go come still run last last. Oh, we male o, but we learn oh ye law here. They are mature. That's what I want you to understand. If they have that motive of getting married, no matter how, no matter, even if they're small. So why don't they always do it? But once they all arrive, they all reach Nigeria, they must do, even if they're small, they must do am because they want go exercise their power, that their ego, they want go raise am. They no wear anyhow. As e do am reach now, nko. Sister small wife, no, you know see gbeyo. Omaye gbeyo, kan ye gbeyo, okan ye fi owe you ha, omaye ti forest. Omaye gbazu, ona wa gbeyo ojo we okmo we ya. Omo kan ho no wa dun pa ya je me tani. Temo itani. Two of my friends get women here, but they still go marry women wey dem see for Facebook. A lè ní bẹ́ẹ̀ ni na. Uwe ni ọmọ gba. Ẹ wọ kwa tọ. Nini be kin ama. A lè ní bẹ́ẹ̀ ni. Ana sa me ba wọn me no de. Ni àwọn ko we webo. Na we yari okwo ye Nigeria. This is a new topic. We make deal with a man afoni. Ya ono na mona ka hwe. Ebe me baro. Awa mona ka hwe. Wana ma funny mood. Because ite me ni ata wa hwe. Ebe wo yi. Oh. Okay. We do. So funny mood. Uwe. Ikpe so. Oh, Asa baby. Me Asa was a fine girl. Oh, when I be he Asa ko. Photosystem. Hey, phone of gear. Girl, I hear one. Fine girl. What I did, my people. I am fine. Oh, okay. One no know. One no know say the man don marry. Okay. Two men, women near them out went to Nigeria and marry over there. Meanwhile, they are both married here abroad. Maka, over to commenters tomorrow. Bege, wa gbon oto bege, bege. Wa ma funny mood. E wo gwa mo topic ni. Wa munyere, wa munyere, oya wa se mi ya ni mo pa. Inyere aga e kere kere. E bo ba. Funny mood. Are tie na. Ya gwale, ya gwale la. Ni pe, inyo wi ege ma na fo ni. Inyo we mommy gracious. If you look deep now, if you look deep, na the man go dey live with woman for house for Europe. Dey do 50-50. We are done with him, no so no. No yo bi okana ya we kia. We are done with. Okay, you mean say the European women no know? Okay, good. Good. Ask about what funny mood. Me winner. Can't. When you no see any view of all I go egbe bon make here Enoge. Meanwhile, it's either Okalele Enoge, Enoge is her ex, or further still, Enoge gare pending. When we Osolobo aye boguji motor, yana the spare tire, yana the fiwe butu. Enoge is one of his spare tire. Enoge is or was one of her spare tire. So because if not, wa carry the other. According to her, wa beg even on the phone mu status. Yana do fiera me me we ri mo ko. Wa han wota ban. The temo ke we mo fia ba ban. Wa han wota. So you know what do verse. I know ya see no. Ye ma e de boy ati. Then e boy mu me mo re. E bi lo ye no. They mad. So crazy, right? You know, kai. Crazy, tell your head. Me a gwe e a ku e o, or e ku e o this. It is not about gbina. So what is happening is beyond gbina. So what almost to ta, o ata, o ata, e gi awu with that matter. Come on, me too. I don tell them, they don hear, they say my phone meeting without office o. Who can mo kagbe? Ije, and if I don't, I disgrace o. Eh? Oh, want me disgrace you give, oh, want who? They don't Daddy, match. This one not be my family again. Na me and you na beg. Hey, me and you, me sugar jawe. That one, this one, you only do that thing long. Daddy, oh. Me ma sugar jawe kenoge. Ima eki ame ma wu ama we iho we. Ima be ku we hi oware. So, emu je ko bo we unu. Oge ku ka mi family we, family we oge ke no shi no ke la ja we. Oko must to so no kana la wa lu ne na. We ado pa ji go pu we so e be no ke mana do so e. Efo. Awful now. Awful. I mean, they all those strong go and use me. Now me say, as I hear say the thing put woman for, as I say, any, maybe you no need me again. Just say hate me. One. Or where as I hear say they say you put woman for us. He got to say maybe you no need it again. You don't dislike her. You don't. Wa ma gba gwi o. Ikwe we bo wa po bo ni gbe. Ikwe we bo po bo ni gbe. Wa po bo ni gbe. Ikwe we bo po bo ni gbe. Oh, where we boy how you put woman for us? You go boss a black girl. What will she do? Edu we ma boy o. O wa fi apera gwi we no the effort. O carry a 40 we ne. Egwe te te we te we te we te o mamu. Okwe we boy direction you like taxi bu we ade. Oh yeah, make sure okwe we bo want to confirm. Oh no ya o emi. Okwe we bo ma o ma believe. Oho no ga ma to ma believe. O si e ogbe so. I want my gbese through because ikwe we bo are very easy to penetrate. Just know them. Wa go biyan. They are the easiest person na wa manipulate. Unless you want to go we wo le we de gbebe the marriage. Eh? Why can I no, no, no? Because that is what she want to hear. Even if that thing are true, but she want to hear no, it's not true from you. Eh, what will be problem? Okwebo must confirm. All the can only son Okwebo say, okay, I know, you know what? I don't give an F anymore. F off. Get a freak out of my house. Get a freak out of my life. Eri ke, ege ni odo hie we, e kita na fan fie o. Anything ta ku se wo se wo so, e no ka ege e pa ko be. Owo uko no pa ego, owo yen ri mu ho bo. O uko no pa ego, o hia ika, owo anything can happen. O ri so. E ni e ri ta. But obi a mimi na, igi jose na. Etu upele na, akiko dana. Omo na mu e me ka wu hwen na. Ne ya omi ekia, ekia aru nwe transformer, ofia e wo. Owe because say, anyway, ni pe ni tell me now, e do we mo wait. Cause I mean, no ni mu ba me. See the girl mouth dey drop like a typewriter. This one no go stop o. She go dey do am again. The man na yeye man, very yeye man to the highest score. The highest yeye man will tell do e wara kin. Ina arwe ba wa ko yari, I was here after. Tabolo, yari odore. I see them man asu we we na. Ma wu he na ge, ege tege. Yari odore, sero la wodo. Egbin ana, omo kimi. Egbin ana na. Go again we ya ri ni ya. Ere gu e o e. Then me yi se we wepu. Idola wo do pa. You understand? Oh, hello. E ti ma gi kun. Ma ye ro. Gete imu ane here ro. Ni imu he. Imu gi o ma ni ka wu ne a. Wo na we yi. Wo ya we he. Wo he ni aya ran he. E wetin ma go our separate ways. Wa gi kun o. Ima wa gwi keka. Eme na we inu ta na na we dolo ji. A seto na we ni kia bu ya we we. Me wa mu he pa mu la. E di wa na ma funny mood. O be ko ko na ba si no. O wa we se ze. The only problem of ya mo bi re. Ga we ge je wa. O ma mi otu e ya ho me. Lovely Joy Gold. Good evening, welcome. This kind of a man sit down in African shop and insult single mother and single girls that have not married. Iwe na wati ebo no wa. Or iwa di any kine. Maybe me wa he agbera. Me e pa so ani nyere. Inye is another statement. Agba we na kere kere. No ta o here no. Saboro. Wa e fie ke opo are gba. Odo ma gweri ere, I me boyfriend do we. I who we na. They will talk sarcastically, verbally, when I titi ha, when you go verbally. I who we na, wa kwe when you do. Wa lo kwa, hey. Ako, no fwa, no fwa hin, na no fwa rere ku. Otam, otam, ame yo fi o, ene gbe agun me ya bi. Ene gbe agun me ya bi. O fi o me woto woto. O iwa emi single mother no re omo pa ha. E wo na ga je, iga imi, e wo na gbo shele genya me. Na ya ni betu ni ka tu o ga lele, a ya ni bleach. Ge ni a mo mo fi obo. La re ku me dolo agbon yi, bi opa ba e me, mo bi amu kian. Eni aya gun, a be gbi a ni izu ozu na, ni gba izu wa ohu wa na. Eni aya gun. Ni agun a bua, bua, bua. Ena wo hu eni tu fua gun. Eni aya gun. Maybe the man promised to bring her to Europe. That's why she come again. Ogia. Now this kind yeye man dey look less of Europe women. Say dem be. Egba wa opiana. Awe, yo wo ka, egba ete yo wo ka gu yo. We. Jose Agbokan. Ege we ni a me we wo e. Tile. Tile, we a me okwo ni me a o me. Tile, we na. We no gbigbe aga na ewe bo. Yo sa Agbokan umi amiane. Then ya drop we with apostle we. Yo sa Agbokan we. We ni me ni eke Switzerland wa. Yo sa Agbokan iko ga gbe we bi me ko la ira wonu so mo mi da wa. Yo sa Agbokan. Yo sa Agbokan we wigi o e. U wigi o e. We na chagba gba chagba e. Ah, God. Ikpe Edo. Ikpe Edo. Me gbe ya gbe o se na we. Ya kiri e. Le ya gwa lo bi o me na mana le ji me o. Ni mana e gba ya. Iri ya ru. Iri ya ru. Ni ma si le gbi ma kian wa. Terrible set of people. Very terrible. Okay, bana, just to tell, just to pepper Iyose Agbokan no wo kan no re ke Switzerland wa. Just to pepper Iyose Agbokan. Ona ro ya mi no dio we ne no ge gwe, dio we me hu. Ne no ge wo ni gwe ho. Ya o boy se no mo wa bi dun ni gwe ho. Whether e born for am. Then he get up here ne. I want giant vacuum. I want me. Na that one. Let me see how the Ide. Iya ga puhin e buta wi me. Yes. E ije kere ya na. Ọkọ ya bu ẹbi eke. Osu ni ọgbọ mo dán. So that is it. E a ye pe ya ido a kon ni pe o ye na mi wa me po ni me me yen we na. Me o na me pi me kon ni me. Daddy, abeg, no tell anybody, abeg, ma just come do alawowo. I tell mama. O ni gi awu. Ọdún àná dọ́là wa. U ya ha me iju e u ka bo tun e. O to ilu lo ya go e o ka gbe kan. O bo mi bu pe ji de wa ya ha mo ti me no ku. Eri a ya we. Maybe I wan come say Luro now, you wan kill me. Ah. Ah, if you no do am, na risk for you. I say I will serve am. Yeah, you serve, eh. Eh? Yeah, you serve, eh. I'll give money now. Mo say do am. I'll buy am come. Oko ni mu go your way, boyfriend and girlfriend. Daddy la wo go la. Na me your cause everything, abeg la. Me ma ka ni aya le lo ma gbin na. Me le lo ro pa gbin na. But I know na. Wetin I do ma gbin na. Be nu kwa ri ta na. Be nu kwa ta bi ya. Me a we e a ku e o. Or e gba or this. E le lo ro pa gbin na. So what is happening is beyond gbin na. No, what must to ta, o ata. O ata, e gi awu. Without a matter. Odedi wan gbe. I don tell them, they don hear, they say ma come meet you, whether I fit go. Who can Mokagbe? EJ, and if I don't, I disgrace o. Eh? Oh, one mere disgrace, you give, oh, one who. They don't Daddy, this one no be my family again. Na me and you na. No, we just, ena ti kwa shawo. And you only do that say love. Daddy, oh. Me ma sugwe ya we kenoge. Ma, eke abe ma wu, ama we iho we. I ma be ku we hi o wari. So, emu je ko bo we uno. Oke ku ka mi family we oke ke no shi enoge laja we. Oko must to so no kana, la wa lu ne na. We are the party go pu we so, e be no ge mana do so e. Efo. Awful now. Awful. I mean, they will do strong go and use me. Now me say, as I hear say they think put woman for, as I say, maybe you no need me again. Just say hate me. Now that one, I mean, you see this, then I know you understand. Man no dey marry third wife. Man no dey marry third wife. Can a woman go use herself to compare man? No. Woman no fit use herself to compare man. No, if not, who can woman understand? Ever since they no get call where man can be me. A boy, man, where I can man where, a boy, man, ọmọ náà ti moto wey ya no go alọ. Ẹ bẹ kí ni dàbí gbégbé wẹ, ọbẹ̀ mi kò sẹ̀mẹ́. Maybe go ni or enter. Oh, ikwe we bo wa po bo ne gbugwa, ikwe we bo ni ene gbe. Jọba gunu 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 ka ta ikwe we bo ne. Ikwe we bo. Ọma, ene na me tie ọma o. Very, very, very jama ta. Owe maybe no give me go say igo ya ta say. Ikwe we bo igo ya ta zi ya ogbera no bo gbe. Which is very rare. That way me, I don't know. The only thing wa ka we kwe bo okay, government benefit, no problem. I know an sugar you no win any. All the government benefit. We are like talking. You with me. Yeah, my hair with yeah, he make up. Click on the yellow basket. Click on the lemon basket. Buy this, buy one. Get this one, get that one. Ikwe we bo ye. Even before the arrival of TikTok. Even before you can discover TikTok. Wana tie so igbe agia. No amege gbe ko, no amege gbe mo. Yere na nware ye kpo. Nye ya le ton ni mo. Ndu wa so gbe ro odo dan wa hin. No wi e pa gbe wo ode gbe ni o. Ode gbe ne gbe da na oni vi gbe. Ode gbe la blacket. Ọmọ iwọ ni, "Ii, eyi ti o, yẹn wa ti e off." Iwa bo la wa gbe wa gbon. Unero wo ila ino ro kwa kwa ye wa. Abu dan. Oh, we no give me go say. We ri e igu we ma gba gun wo. O ma gba school bia. Why igu pa yo yo house man say ane man igu alu e. E man ni me go nu ge no geri e ba bi e ka e se, bi a ka marry 10 wife. Osu mana ona e bi ona ame ya boy. Osu mana say ane ya boy. We wu me go egbe agba ko to bi o kan fi moto. We ko be bungalow four room and one parlor ye wa. U fence area, u ye gate ma yo wa. Imoto no re wa nia. O ma se va, me ma bo o, iwa gwa mi ni otaje. Eh? U ri e fi, o re fi prison yard. E ki a mi e, wo na obi okan na vi okan. Yo wa di mi ashawo ke na. U gba go na mi o na mu yo wa. Wa do agwo wa no ko we bo gun ani ya wa bo la wa gbe pe ara. Wa no tota we bi e ne, wa gbe ko we bo gun ani ya. Neni ko bo wa ji ya single mother. Abi e wa. E wa ya single mother. Isana pe sakpana mu la bi we ne yo wa o. Eso wo, ya, eso ho ho agbe. Ikpia ni me dana, ikpia ni me wa do ba na, ikpia ni me yobo ngbe we ye mo, ikpia ni me ti gbo wa wa ye mo e. Imo gbe ri okwo Nigeria, o ri okwo no ri ye mi ne. Okwo no e we ti de, okwo ado e ti, we no na je no okwo ade bo na e ti hon no wa. Okwo ona wa se ke ona do bo la ni place. Obo awa he, obo wa we ri ele, we huwe. A prophet awa we ho, obo we ri ele, we huwe. Uhe owa ya ato te ya hia. De okwo ni we ko wa yi me, e ke no ro. De no na ti he ni pana, pana ne zuo zuo na. But ke ga okwo no we ole, no we ti de. Okwo no de gbe ji, no da gbon ji ne, no da gbon enwan ne. Ugba mi ohun a. So you can literally marry anywhere, but marry right. Marry right. Okwo nu we ke we bo de ro lon vi ogi. Okwo nu we ka ma no ya shave. Okwo we ka ma no shave ti ye. Una ewe, etu e, oso se tu. Okwo nu we ka ma go shave. Use the stick or use the vit. Uma do mo ya rie no shave ne no wa he no, ne kia do dejo. Na we to a pepe, wa no we mo ko na we bo no we lefe. Ayi pepe egbo wa va. When he come, you are we video call, record call, na mic wa kemure. You know you don't have money for cow leg. You want to go and marry small girl. Me ke point a key. E ya o boy, ona mama e wiki na, mama e wiki na. E sugar daddy oge ya gba na gba. Una, e va ni viere ko e community ni kere kere. Una ari e yan nu re. Ugiri e yan nu re na, ume go na ya ri e yo wa na ya. Why ti pay that? You think that is the end of it? Any akama ya solve that. Una ari e fi we e boga lo nu bo. Abi ya ti wa ni na ibo na four bedroom, one parlor. Una ari e fi we wa. Una oge minister kuze bude. Point a key. What happened to point a key? What happened to suya and small start? What happened to bun short? Oh, ọmọ ọdọ. Wo we ya go ma mo na no go. Ebe ene na wo. Ọmọ me le gbe work we Nigeria se ne. E to ta. Dey play. Just dey play for them. Na woman wey she's above 30. She's above 35. She's above 35, 30. She's above 35. Right now, like, calm down. Oh, no, who never that more. Whether you really any glory be to God, you know, we respect you till eternity. Because if you don't buy away, well, oh, one of them, you know, where or face you go ya etazi. Because you go where ya muye. Ikwe we be ga you go mu, you go nu me. Or he wa bolue, bolue. E you go. Either to gwe, or wa we me we. Or no fiabo, fiabo. E you go. Unu wa the gift igyoku. E bo de, e bo wa we do fie o. E bo wa we do fie o. Wa e so wo o. Idare na we do ma wa ta the gift no ku. Ke idare na we mo we ta. Ke ni ene mo we ta. Wa e so e, okpa na ya gbe ma wa, wa ti vi yo tori. A we do kun e. Eru wa yi lu o ma se. Useless people. Continue. All those son, well. Daddy la, la, wo, wo, wo. Dokpia no gelesi agbada. Shut up. Dokpia no gelesi agbada unu gwan. Dokpia ne rere gbana. De to ma me no yo kana, yo kana we mi, wo yo kana ni. Ka o ta yo we ra wi we ni. Eni te e la wo wa. Eto ga re we beri oya gbo. E la wo o wa ni wa hu isen, o te me benji ado mi e we sen. O ma ri emi ro pa, da ma to ri emi pa ba re. Egege. Anytime ya ke we bori. Ya o ta yo we ra wi we ni. Giyan e we te fa hwa we bitian. If I see you in my compound, I'm going to get you arrested. E da me me. Oni e do pe ya gwa. O to all those son. Imwine na azo. Tun je mu wo bi oka. Ashewo da. Shawo husband. Egbu wa na si bi e ka ke kiri wa je. Oko wa ya ton. Edo blog itu o, obo kian bota. Happy weekend. Domo, domo. Ah, I no go fit do this one o. This one dey beyond me. I no fit. It's a thing. Lao. It's a thing. Ese ti we Febo we here ne. Uzo, umazo worry. No, no. Who for say go invite you, they no go fit invite am. Why? Now, I just know as I want to face am. How you want to face am? But boy, who go do na who? Imune no go emwe mana. E mana ya swear ti we we. O ma go no mu ege no go. We hala me we na bue. Ye go be ohana go. He just after the enogi. Wey be say na two adults commit this sin. Bere. Ye ma go be ohana go we no we ma. O we no ge mo zo e. O e wuro wo do na. O wo ka we no hu a no gbon gbon we a mi no keke no abia o mojo. No we no mu e pa bu e no ge wo. Wa mi e ta na e pa. E pa wo lo we ya o ye gbanu we a. E pa we problem we. We go at a matter for once. I won't pa wo po ya ta once in 10 years. E la down no we. Obi a mi mi. No se vi homo no we abi obi we no do. Be a mi ala gbodi we di won e we wa. Tu ma re bi e da so. Itane tu pele o ma kan. Eh? We ma go e gwi we wo mu we pa fia. O we we na come say, I come say you no want me again. Now I can't go meet her. O ma we na I no get come meet him for us. Now she can't go meet her. Ona wa wa ne, o wa wa no bo. E kia we tan. O ma gwa kan ni o. Iwine no ge mu e. Ozo, ozo. Aga ina imie wo enoge o ka friend o wi o kan na we ke do mie no ge wo. Doji raji. Oji arajo wiyanre. Just dey play for them. Continue. I know as I want to face am. Ima, ima, me lawyer face, eh. No, me you help me now. Help me now. Get now we do, Masha. Oh, keep it out here, do. Ale Jay-Z na here, Zed. Eh, wo ko to gbugbo e. Daddy, now, now, beg. Hello. Beni e ko ka ma to bo bu no ki na na. Family me a do on, e ba me bo bisu ave ya ya na do on. Daddy, I no fit say, no be Gwa ma ri ye be ge ni. To bo bu e, family we, ye family we bu e. Wa ye family we bu e, then, e a do gwe kwa, all day, all to zone we. E ya ya we, na anybody be get to, e ka we no. U ko pa na do yo, ku no, u ko to. Obere de wan dan. E je wan na fi were. O je wan wa go bi bi e ka no. O we no anybody be get, we na ka ri yen no. We na ka ri yen no. So far no wa zonu ri la wa. Saloba na ege wo ku. We so ge wo bi o kan na gbugun. Ona ga zonu e ya wo ma be. Ado ge wo be e kita. O ga e we onuro no ve ba ewu no ve ge. O ti lo wa no. O ga ibozo ma be o li eke we. Eri mo da o ne. Eri we missionary. O ma zogba, eri zogba. O mu gbe fe no li eke la. Eri o ke iwu ese re. No do zo. Iwe no do zo wa mu we. Bi o ba re tu. Wo e no zo. We ya de we nenu we wa. The murder. No ka mu go yo hu. A do a so e. No na. There ti oni ya punish we obi e. There ti oni ya punish we obi e. O e pe ni me to we. O we o ne imi gbi me na. We No, na you no concern that. Na me tell you say I do that kind thing. If I don't say no be you for. I first you talk, huh? Owe if I cut talk say no be you. Let me rock pa obi me. Oh, why do we for from patwa till 6 months time? I will see only dog koko no we di. You no ba we sunu. We no wa we nya no wa we hu e bo pa. Wa we nya we de. O gba no ti ke bo pa ri obi okan. No subsidy like we bu. Oga oppress we, we ke social worker de. Eri kai. Oga oppress we 'cause we nyi we exam no gwe ni. No ma ge ya mi okwe we bo ri. No ya ka we kwe we bo fi e ogbe. Inyi we exam e ya do alo nu gwe. Oga imu we re ne igo no ya, no ya, no ya entice we bo wa. Oga ise we giri igo ninu e. Eri de nyuma e enu e, eri do inu e, igho mo ami e kwenu mi e, uya obe igho mo bobo, ohe no giri igho mo ba ego, eri ji wina, oga jo he no we black job, oga ri igho imba me social benefit, okwu ote ri igho mo, yene he no ri igho mo, yo ki ha nu au, yo ki ha nu eu, tie wo, tie social worker ne. Tie ogba le gbe ne, nu pa, nu ya ri, nu ya ri single mother, because nya wi my ma. Okpia no ma ya ri iwe Nigeria. Ona ya ri below. Olagbodije o, omo no te bie, omo jo. Ige to ya pepe oko no we mu eko na ma. La o, mama gi gui, ege ne de mana gui, awa, eke na mi love na mare. Iya ga maro wa se wane. Wa gwale page me mi. Mo wa ija egbu wa ya fefefe. No ma le, no ma yo ya le, ka ma me ya gi odema no ya le. Ya gi odema we. Wa boy la ya gbe wa gbon. Awo wewe. Ọmọ na gbon le gba na. Ya ga da zo pa ve de do. O po wan wan. Iyo me mi oji baba. Ọkpa fi ọna de gbe gu ọmọ ve ri ve bu. Ọna gbu ihu eri. Ọna mu igho jọ. Na yara wa period tu pele. Eni o iwa ni eni gbe. Na ri iwa e. Iwa wa gbe wa leve. E o, wa eso no mu gboto. Ewa eso ne re na yere ri ha we isi ewu ni. Wa igba, u ya gwa le below. U ya gwa lo wi oka no ari o dai moto. No hia fi hia no wo ka we abere no so no kama, no wo ka we ala kama we, okay. We go to a pepe no we je no ku no we pa yo godo ro hia mare wo wa. U ya mare anini. Uwe gwa le no de we, wa gba ri emi. A ri emi hia. U ya akwa kwe gbe ye marriage. U ya gwi bi ka ni me boyfriend si me yahoo boy. Wa, wa eso, wa eso, wa eso. Wa look here. Wa hell, John. If I talk say you say no be him or no be this one, na you know who do am. When the time come, you go talk who do am. If not be only him one o, if not be, so, how many people when you do am, you go talk am. Not be you start am, not be you go see it. But me, I cannot do it. Me, I cannot do it myself o. Daddy, abeg na, you dey talk for people na, abeg na me come this, na wetin wan jagbo logo. Na owo no jagbo logo mi a, ufu are ge, ugo de ta be joy la, ugo we ni do zo la. Yo no mo na BSA, tozo. E bazo ne, akparu ke zo ni biaka, e si o e, nu na pie record yo hu no. Omu we ne wo, e ri ka ne, we ka na mi met. Iri ka e. O ri le we ro do tama because eru ka zo eni ya. Ehe, go e na ge. O ji ra gbe. Ndu wo e ti pie recording obi o kan na hu no ma e fi we recording. We ne ya fi we de wan we zo na. O we ri we go kwa zo wo wo o kwa zo wo zo ni ya. U ge popo na agbijale. O to te be dari e ji na agbija bo. So wa wa zo ni ma ya ni wa fi we yo ha fi we yiri. Osu egbe ne. Uga wo panu ya ma da bi give away. Egbo ode. Untu ki pie record you want to deny. How dare you? You are ule oriapa. How dare you? Wa ke gusin papa. Ha si e o. Me mi la se no wuyoro wuyoro. Egi aso me gbe. Are ka we o. Why will you do that? Don't do that next time. O zo le ma. Because de o boy ya eta zo e. Do e boy ya rule bu ya de so mana tu eti ra ti ye we wa ge o. Ge na gi je o. Why am I wa walk majestically to you? Èmi lọ́pọ̀ máa ń kó ẹ̀wúdú. Èyí máa ń ṣe ẹ̀wúdú. She was so bold to tell you, "Wẹ́mi lọ yẹ́ra bàbá. Ìwé rẹ̀, ìwé rẹ̀, àwọ̀ kí á zọ mi." Who can zọ? Eru zọ ne ya kia. Egbo we ka mene wo ka no nu kari e. Eri o na afi we yo na le so bo na wa zọ ene na wa kia for peace to reign because mi ene. Who ga zọ ene obi okana? E no gi. Wa zọ ene. She wo tan. Tan egbo epa. Every two two years, ya to ya pe record we because ya pe ti wa go. Ku wa leru. Emi boy ya pe 2027 wa imi no mo e wa mo mi wa ja no mo we le no do. Be o, iwe bu e ti. Eh? No, I no fit do. Na me dey hear am na, lawo. But you do get mind, sha. That's the law. You do better kill me. Ima na wo ye boya gbere. So yo kana ka le jo wodo ne. E were were ri single mother ma. But wetin you get Nigeria no jore. Emi o so da fun eni egbe wo do we asu egbe. Cause emi wa ta le single mother no e wona. Oh yes, egbe. In fact, oh yes, egbe na. E better yes gbua. Egbua! Uheni, all the community ya fefefe. For free. Wo kan ya ri ge la ge uki me mi. Oye ne ko vun e no mu he gian. Ye ya kin yo he ni. Du we he wu we bo we ti wu. Omene. Me better pass the one you go to so. Okay. Daddy Lao na, you wan see, you wan dey see me as I don lean, you want to return am about there. I just try, I no fit stay. Me no know say you do this kind thing. Me for no pass, follow you pass anywhere. Okay, na say belle when you get, na say pikin come dey. How you wan do the pikin? Daddy Lao, wo, wo, Lao. Huh? Eh? Like say belle, say, when you talk say you get belle, and you fit carry the belle go dey meet Enoge, make Enoge dey fuck you. How you wan do the pikin? Huh? Daddy, na say na charm. You know na say they use charm for person. You know that charm dey exist. Lao na, Lao, but no let anything. Well, na me marry you na. Me marry you, I no quarrel. Where are you? Where Okpokpo hospital? I no fit stay with another man apart from you. I no fit. They don see am for me. They say I no fit. Lao. Lao, Lao. Omi ami ene yen vision. E o mo jane o. Ma o we gbaro ma gba ama gbe ama fa maybe wo ati ebo ni mese. Iba go eguan. E de gi pe uvi emi uvi opa. Then the next thing umu e umu ke no ke no ke u. Uwu de ke ni ye uwu adoto bo so e. Or wey I will say, as you say you get belle now, ko. Where I say, "Wani, you know, I tell Baba, like, 'cause a man, I tell the person, you know, you like book, book, book. Who can't get her?" Ma give you can tell, "Wana book, oko." Gele, gele, I nyam. Oda fun e fiyo, e no ge fiyo. Ọmọ ẹ ló yan mọ́ o, ọmọ ẹ ló yan mọ́ o, Peter fiyo, Gemisi fiyo, ẹbí o máa wò. Ye ọmọ ẹ ló yan mọ́, ẹ má mi láta wé DNA. Èso wẹ o, òkú ọkọ ẹ ló yan mọ́. Ẹ o, òkú ọ̀fìn yẹn mọ́. Wọ́n náà yà fi yẹn yọ ẹ náà nìyà. Wòpò náà yà fi yẹn yẹ wọ́n mọ ẹ. Igo enana ni emu no da fi yẹn awu awọ lọ. Ọwe mu pa mu ge no ge. Ẹdẹ iri ẹdẹ or pregnant or preg. Wọ́n kẹ́ ike má gbọ́n ẹ. Lovely Joy Gold. I see one name wey you write. I no just want talk and come out. I come throw away face before you delete am. I no understand. Which, just type the country. Now I see whether I'm the person wey I know. Just type the country where that person wey you mention im name dey. No, no divert am o. May I see? Eh? Like, seriously? I dare you. So, when Nigeria, we are na amanya. Abase. When you are tanana. So, e pa e nyamo nyanya. E pa adobo nya. E no ge hwe nya ne. Hi. Ugba omo ni iko e pa. Egbe ni ke iko e no ge. Eri no uga mi. Uwa de ti wa gbon. Wa de ti. Gege wa flush e ko ni kwa. Omo ya bieri agbon. Wa so e disgrace wa. Wa ibezi ga ye wo ni. Wa do ayo bo gbobo. Wa ma fi wa mo were. Whereas, enu wa yo bo si olo wo. How can? No mo ko nu e wo bo pa. No water e ro bo we. No na we ko, ama e no e na uwa eva be good or bad. E do uwa ma gwe, uwa ma gba van. Owo kwe we ati e bo ni. But I got tell here ma ya e bo. Awo wa ro mi ye o. E mo nyi we o. Nyi gbe aga no ka gbe na o. Awo ro mi ye si o. Craze dey your head. Are you sure you are okay? Tell them no. Hey. Go ahead. You ba we wa. Owo kwe we ati e bo ni ye the girl. The girl wo, odofo wo kwe we ati e bo ni. Owo wo we re he pa yo wa re. Una mu hege no gi. Oni da gbe o. I did not get any face on you. Ah, ono ido pe ase. Then you have face no ya ma ogi ewe kia. Awere ebu e wa fa so a. O wa ya gbe pa wera gbe baby. Obi o kan dana wo gbe pa imana. Una mu ege no ge no we fesa wa we. Ai gu we te no ya zo e no wa bu e no zo no me na ye la wa. O ye impress no ge we yes. Ye we ni ta ma we yo nya we. Favor Family Backup TV ni je no ge. Good evening, mama. Eh? O no ye ka me no ge we yes. Yo leva, yo ma she wa no ge, you are a visitor. Ure du. Enogie ọkpa nọ ya wa mere. Keke odere no ri owie owo kan ye Nigeria. A girlfriend ya me ni ati owie okan we ami mi. Eita. Ei na fie ga me. Oni o de pass. De your face no ge no ge le gi wa wa kwe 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 kwe. Awu yen ka mu wa. Owe no ge wa ye oji. Emi eke okun aga ehia. Ere mi na ti okun aga ehia. Ma se na we wa lele oro we fi Enogie. Ere kwenu zo wa tare obi oya ni we ho. But Enogie na ife se yen na. Ogbe gbegbe Corolla. Eh! Oh, Enogie. Who wa fall in hand? Enu wa unopa. Who fall in hand? Nu ta ma ewe. E agbero je we body okay. E ti we sinmi okwe we bo. No we to gu e sinmi. E papa to e Nigeria. E o we wa we no because obi okan e to ari. Because de to ari wa ari ne kege ade o keke we bore. U wa ari no keke we bore. Kege. Okwe agbo ya. Yo, abroad member association man. O wa we to mu awo bo. Enogie wa go very onipa. Wa go behave very. A o very ona. Na mi amera mera ro we awe. Ni no bi o han mo dan. Me mi ono da fun we we mase. Nu mu gra mu no maso da fun we. Kai, kai, kai. Bo ni wa sanya. Egri. We na mu no we ze ye so da fun we. We na oni gbo pe ase. Deni ye we mase no ba na e da gbe. Obi kan nu je a. Ari nyako. History na ya be record yo bere. Ko ke na ono nyako na. This belle, I no give her belle, okay na he. Wa na mi omo nu mure o. E sister no yo wele go na matela. Omo oge no gete no. Wa na mi omo nu mure o. E sister na mare yere Nigeria o. Uwe omo oge ya ugbo no. Ara mi omo nu mure o. Owo kan kate. Omo ogo bi dun ete no. Owo kan kate. Omo oge ex-boyfriend no. Eno. Oge Enogie na pa mi ko so oge Enogie ave. Egbe Enogie fi riane. Oni aisa dane ogie. We no taje o pa Enogie etin we we no taje. Owe ri ono. Awiyan ni ka wiyan ago yi moto mi akwo. Iyan nyawo na. Ewa ni nyawo ro e. Ibe ka ku ne alawa. On Enogie a drop. Enogie a daze. Ona ya kama da fun. We sure. Ha, we sure Enogie pa leva. I know me. Do I know? I don't know. My people, you hear never again. I hear me muri after 11. Ma ya, ma wa ya ze. So akwe, o biaro pa ya mare ikwe va Nigeria. Bi eva no ya mare ikwe we Nigeria. Enya na mo kwe webo. Adoke wa re swen. Funny Mood King o money re. Inye no rope to wa kwe. E Funny Mood King TV yon vo ni re o. He yon ri obo ye be. Na ya mu yen ni ladia. Na ya vo ma ya gbo. Adaze wa hin uji wa mi. Ame no ge na ni. Salobua no gi ma ya yori se. Ni me ami oku igbe, ni me ami oku imu. Ma ya ege na yari. I don't know why some men dey always dey like cheating. That spirit of E? Okwo na we fi video. Me mu eyo to wa fie. We rejoice Nene TV. Adazoki o. Iyi to yo. Iyi te wa ta. O wa ga je ya. Okwo na we ti we gbi be wa. Okwo na mo me ra ta lo de we. E video ni opa fi an. Oye ta, oye te, oye te mu. Ola te wo ka. When you explain it, but say video no de we. O wa na wo ku. Nigeria la we da ku na we island. Hi, okpaga. Ma kpaga obi o ma. Eya nyo. Abe toge na ni. Ka toge agwa wa e. Wa e me na e, wa e me ya. Temu ere wa. Temu ari me ma. Here we later wa.